Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parluang kang Chokheola Havar Inti complex akula dat hengno along block veterinary dispensary asahem Kim Tanamat asai ke claim bang theklong ledetsi alona phan pinchong det Karbi Anglong district Havar tin along ta parivartan mate kaching thorang thek pali bomlo lasondak thaksi nilip constituency along ta pinangan kaching thora barsai longponlo bonta pinangan ke kaching thora sai nangkilia bangki alona phan pamantu desi ke theklong ki ong Nili block veterinary dispensary asahem mate grade 4 avoreng arpu ki doa tum ki doa boha phan bu panong si sarkar pen hem kim pilo bonta la so hem ke sarkar atangka ke panaho phancho la so asai ke claim atum methang ale phan ka chama tha loga joini non ke kim det pen ningkan pholelia ko a hem kim hamchot ar loke a ot ka be amoni ratum ajo phirlo ka boha hem pin chongden lapen boundary wall lapen gate ka selamta Nini api agir bang ingkir nodak mate heng nodak lo. Lapon sai ke claim asai ke oi lason decoration of hanchorabar sai ki pike nilip ahawara rar to phan ke lang plot. Lapen ki pi ke bajar pon aning class tapen si ki pi kalima. Mate lata paribartan lo mapusi ongdung araratum. Lapen hada ke do sai claim bang photum anta ning duk nang lo. Nilip MSC pabitra rong pe hin pen lahai ke messenger phan ke langdun vek nang jia podlo. Hadak sai claim bang phu Devenson rong pharatum nang ke thandon ke ladak veterinary EM ta e phong ta nang humri wang we pinlang lapen nilip MSC pabitra rong pita wang we pusi nang thandon lapen lapu bangstro block veterinary dispensary asai hemalong sai claim bang phu bang phiatum sita rong robarlo damsi rong araratum hem along ka chupang reng bi wo chainong pen chenglo ason ke so awur pen ke pajok dunjia phansi ar pudolo botan nona bang ke rong arlo awareness campaign ke dodam theklong le la so joini pinangan rong rup inglong arlok lapen thoi ke do aratum kachupang reng awu ke marju mate awu apolote la hai awu pen ke pajok dunjia phan injection mate ingprint di vek nangji lapen do vai ta pi vek nangji monta sai hema dungarai ke do aratum ansi warsai long duncha kahilo rong aratum ahem ke methang ke chupang reng awu bi pen chenglok kithia phaisi ong munaglo Lahai ke block veterinary dispensary along Dr. Atum ke Arnivangsi office chedamber nang jar puta dolo. Bonta Dr. Rukasen terang ke cheklo ejon pen nithom nipho trok ansi dak office along chebang chochot pusi raratum nang pachini don. Lapuson pulotan te kopuan se rong robalong kedam ke pare thekji lapen josemet divio atum seta sai ke claim ke mesen thekja phan ke arpudo. Napen area tin along arpu ke pek abang phiatum methang along ri ke patang adim te bok terai along sai cheklem dam panglum nangji lansi rong rop inglong along ke do araratum kachopang reng awu bi chainong pen chenglo asona ke so avur pen jok thekpo busi raratum ningje ponrenti lo ke for grade bahini la for grade bahini bangge dak untuk permanent bahini bangga bang lo dak sido ampe inu bangke attachment la nitum ke non bagai nasi bang PM lo dak staff ke dumong ko ke alam te BFI abi dar join lo angke subcenter lo la isi subcenter lo mangke for grade inu do ampen BFI inu do Koila mati pen Samsung inti Karbi Anglong live